رب العالمين. الحمد لله الذي بعث محمدا خاتم أنبيائه برسالته إلى جميع الإنس والجان، وأنزل عليه القرآن فيه هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وشرع له ولأمته ما وصى به نوحا وإبراهيم وموسى وعيسى، وفضل دينه على سائر الأديان، وجعله أكرم خلقه عليه، وجعل أمته خير أمة أخرجت للناس يؤمنون بالله واليوم الآخر، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويتعاونون على البر والتقوى ولا يتعاونون على الإثم والعدوان، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ويتوصون بالصبر، ويجاهدون في سبيل الله، ولا يخافون لومة لائم من أهل الزيغ والخذلان، فما يصد عن سبيل الله ويلوم على القيام بواجب حق الله إلا الذين حقت عليهم من الله الكلمة بالصغار والخسران والحزن والهوان، ولا يتجرد لنصح عباد الله ودعوتهم إلى الله إلا الذين سبقت لهم من الله الحسنى بالسعادة والأمان والفوز والرضوان، أولئك ورثة النبيين وأئمة المتقين وخيار رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره ووالاه، لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الله الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ibadallah, jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puja dan puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah. Selawat serta salam kita haturkan untuk junjungan kita, kecintaan kita, Sayyidul Wujud Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Untuk itu marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah, kita tingkatkan kecintaan kita kepada Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin, Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an: ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, wa la tamutunna, dan jangan sekali-kali kamu mati, jangan sekali-kali kamu meninggalkan alam dunia yang fana ini, illa wa antum muslimun, kecuali kamu mati dalam keadaan Islam, kecuali kamu mati dalam keadaan menjunjung tinggi menjalankan syariat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kita senantiasa berdoa, ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, agar kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita sekarang ini di negara kita melaksanakan ibadah tenang, aman, tentram, artinya tidak ada gangguan.
Di mana-mana kita melaksanakan aktivitas gampang, aman maksudnya. Nggak ada gangguan. Masya Allah. Mudah-mudahan tahun depan akan lebih aman lagi. Akan ada perubahan. Akan dapat meningkatkan hal-hal yang saat ini kurang bagus menjadi lebih bagus. Dan kita berharap kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala apa yang kita inginkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, tapi kalau kita lihat saudara kita yang ada di Palestina, subhanallah, bagaimana keadaan dan kondisinya. Kita semua bisa lihat, subhanallah, di mana banyak mayat bergelimpangan di sana sini. Anak-anak kecil yang tidak berdosa, subhanallah, dibombardir sedemikian rupa, bahkan masuk ke dalam reruntuhan-reruntuhan gedung, yang kemudian ibunya mencari-cari, melihat, dan didapati sang anak sudah tidak bernyawa. Hadirin ma'asyiral muslimin, coba kita bisa renungkan, kita bisa lihat betapa luar biasa hal yang demikian itu. Dan bukan hanya sampai di situ, keadaan dan kondisi pun tidak aman, keadaan tidak kondusif, di mana orang merasakan ketakutan di sana sini karena Zionis Israel begitu membabi buta, menghancur lalahkan seluruh yang ada di dalam sekitar kondisi keadaan Gaza, Palestina dan lain sebagainya. Kita merasa saat ini aman, saat ini tentrem, saat ini kita nggak merasakan apa-apa ya ikhwah. Tapi kita harus lihat bagaimana keadaan kondisi saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Mereka itu banyak orang Islam. Subhanallah, hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita bisa melihat di sini bagaimana biadabnya Israel, bagaimana biadabnya Yahudi. Mereka membombardir yang tidak layak untuk mereka bombardir. Rumah sakit mereka hancurkan, tempat-tempat tinggal mereka hancurkan. Waliyadzubillah. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ini terbukti oleh dunia bahwa merekalah adalah teroris. Merekalah orang-orang yang jelas-jelas ingin melakukan kehancuran di atas muka bumi ini, yang selama ini mereka propagandakan seolah-olah mereka yang berjenggot, mereka yang bersorban, mereka yang berpakaian-pakaian arah Islami itu teroris. Tapi ternyata sekarang dunia mulai dimulaikan, merekalah teroris, merekalah orang-orang yang tidak memiliki peri kemanusiaan. Mereka menghancurkan segala hal-hal yang tidak layak untuk dihancurkan. Rumah sakit mereka hancurkan, pemukiman mereka hancurkan, anak-anak kecil mereka hancurkan, anak-anak perempuan mereka hancurkan. Bahkan subhanallah hadirin, orang-orang yang sudah tua renta masih saja mereka hancurkan ya akhwah. Ini adalah merupakan satu kebiadaban, dan dunia melihat bahwa merekalah adalah teroris, merekalah adalah orang-orang yang jelas-jelas memang Allah Subhanahu wa taala laknat. Oleh karenanya ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita umat muslimin yang ada di Indonesia ini harus tahu bahwa Palestina itu bukan urusan Palestina semata. Palestina bukan urusan orang Arab semata, tapi Palestina adalah urusan kita umat muslimin. Hadirin ma'asyiral muslimin, Nabi SAW menyatakan dalam sabdanya, "Man lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum." Barang siapa yang perhatiannya terhadap umat Islam acuh tak acuh saja, masa bodoh, melihat di depan mata banyak ketidakmanusiaan yang ada di situ, ketidakadilan yang ada di situ, melihat di depan mata orang-orang Islam diperlakukan sedemikian rupa, tidak ada kepedulian sedikit pun. Kata Nabi, "Falaysa minhum," bukan termasuk daripada golongan Islam. Waliyadzubillah. Oleh karenanya ma'asyiral muslimin, harus ada hati kita perasaan. Paling tidak kita ketuk jiwa kita. Kita punya harta, kita bantu ya Allah. Kita punya tenaga, kita bantu. Kalau enggak bisa, kita doakan mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala menangkan. Allahumma ansur mujahidina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanina al-muslimina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanina al-mujahidina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanina al-muslimina fi Palestin. Hadirin ma'asyiral muslimin, kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Palestina, ukuran Palestina bukan kita lihat hanya Palestina sebuah negara. Ternyata subhanallah, negara Indonesia ini pernah dibantu oleh Palestina sehingga kita negara menjadi merdeka. Sekarang kita merasakan tenang, merasakan aman. Itu ada andil negara Palestina ya akhwah. Mereka yang memberikan bantuan, bahkan mereka yang
pertama kali menyatakan akan kemerdekaan negara Republik Indonesia ini. Dan perlu untuk kita ketahui bersama, Palestina pun ada kaitannya dengan kita umat Islam. Kenapa? Karena di Palestina ada Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa, di mana masjid, di situ Nabi SAW perintahkan untuk kita ziarah, bahkan salat di dalamnya. Dan kita tahu Masjidil Aqsa, di mana Nabi SAW ketika akan Mi'raj, di situ Nabi melalui Masjidil Aqsa. Juga kita ketahui bahwa di dalam Masjidil Aqsa Nabi SAW pernah jadi imam yang makmumnya adalah para anbiya wal mursalin, para nabi dan para rasul. Bahkan dikatakan dalam Al-Quran, subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Masjidil Aqsa yang kami berkahi sekelilingnya. Subhanallah, hadirin, di Masjidil Aqsa banyak para anbiya, di Masjidil Aqsa di situ di sekelilingnya banyak orang-orang mulia. Bahkan kalau kita lihat sejarah ya ikhwan, banyak sekali ulama-ulama yang terkemuka itu lahir dari Palestina. Subhanallah. Jadi Palestina jangan kita lihat hanya satu negara yang saat ini sedang dijajah ya ikhwan, tidak. Mereka adalah negara berdaulat. Justru kita harus berusaha semaksimal mungkin bagaimana caranya agar Palestina bisa merdeka kembali, agar kita bisa memenangkan Masjidil Aqsa dan Masjidil Aqsa bisa kita rebut kembali. Untuk selanjutnya kita umat muslimin bisa sama-sama nanti akan melaksanakan salat di Masjidil Aqsa. Dan kita mohon semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita, memberikan pertolongan kepada kita. Dikatakan oleh Sahal bin Abdullah, la mu'ina illallah, tidak ada penolong kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Apapun keadaan dan kondisi yang mungkin kita lihat ketidakseimbangannya, tapi kalau pertolongan dari Allah datang, maka akan mudah itu semuanya. Masya Allah kan, wa ma lam yasha lam yakun, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki pasti akan terjadi, dan apa yang Allah Subhanahu wa taala tidak kehendaki tidak terjadi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan illa billah, kecuali atas izin Allah al-aliyil azim, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha agung. Kita mohon semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman Islam kita, memberi kesehatan kepada kita, memberi kemampuan kepada kita untuk kita tetap istiqamah melaksanakan segala perintah-perintah Allah, menjauhkan segala larangan-larangan Allah. Semoga Allah berikan, ketupkan dalam hati kita rasa kepedulian kepada sesama kita umat muslimin. Semoga kita senantiasa menginginkan untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan kepada orang-orang mukminin, sehingga di pagi hari kita berusaha agar Allah Subhanahu wa taala takdirkan menjadi kita hamba-hamba yang selalu dan senantiasa menginginkan agar umat muslimin mendapatkan ketentraman, mendapatkan kedamaian, mendapatkan kebaikan-kebaikan. Karena ini adalah merupakan sesuatu yang luar biasa yang Allah takdirkan kepada kita tatkala hati kita tersentuh untuk selalu melakukan kebaikan-kebaikan kepada sesama umat Nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inna ahsanal kalam wa bil nizam kalam Allah al-malik al-allam zul jalal wal ikram. Allah Subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawli yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh dhikril hakim wa taqabbal minni min tilawatihi innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar mattasalat aydun bidadar wa udhunun bi khabar
بيومنا هذا إلى يوم المحشر. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن السادة الكرام وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين محمد. اللهم انصر من نصر الدين محمد. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. واكتب اللهم السلام علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمجاهدين في بدرك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يهدكم ولذكر الله أكبر.